السلام عليكم ومرحبا بكم في كوزين غابينيت. اليوم عندنا هاد لي فيغين هادو كيجيو بحال هاد الشكل هذا. الى عجبكم تابعوا معايا الوصفه فلنبدا على بركه الله. لهاد لا كريم تاع لهاد الكريمه تاع الناس عليم هاد الكريم لهاد الكريمه تاع الليم غادي نحتاج 150 غرام تاع السكر 150 غرام de sucre pour cette crème au citron. 100 غرام تاع الزبده مذوبه. 100 غرام de beurre fondu. 3 تاع الليمات. 3 citrons. 3 تاع البيضات كاملات. 3 œufs entiers. 15 غرام تاع المايزينا. Et 15 غرام de maïzena. راك تضحك عليا لحقاش انا بلوكيت في الاول دروك انت راك تضحك على روحك باسكو تي بلوك. Allez, c'est parti. غادي نبدي بالزبده نحطها هنايا. Donc là, on met le beurre fondu dans la casserole. On zid l'im. On rajoute le citron. On zid la maïzena, des 15 grammes l'aïdna. Voilà. Donc là, la maïzena, le citron et le beurre. Je pense qu'elle va mélanger tout ça. Voilà, on va mettre le beurre dans la casserole. D'ailleurs, on va mettre le beurre dans la maïzena, avec le l'im ou avec le zbda. باش ما مت... باش مين يديروا البيض ما ديلكمش هذوك الحبيبات ديال الزبده نعاودوا تاع الزبده ربدا تقضى عليك بون دائما بداو بديك لا مايزينا خلطوها مزيان مع داك الليم وهذيك الزبده عادوا ضيفوا لها البيض وضيفوا السكر ما après vous rajoutez donc les œufs et le sucre et là vous mélangez وخلطوا مزيان C'est facile de commencer ou pas? C'est la mehla? Je vais vous donner la crème de la crème de la crème de la crème de la crème. Alors, qu'est-ce qui se passe là? Alors, je vais vous donner la crème de la crème. Donc là, elle est sur un petit feu moyen ou un minimum même. Ouais, là, il est vraiment au minimum. Je pense qu'elle va pouvoir cuire sur un petit feu moyen. Par contre, il ne faut pas cesser de mélanger. Il faut vraiment mélanger sans arrêt, justement, pour pas que ça colle. Jusqu'à épaississement complet. Et après, Asya. Et dès que vous voyez des petites bulles apparaître, voilà, je pense qu'il faut compter une minute. Alors Asya, qu'est-ce qui se passe là? Ouais, attends, faut qu'on voie les bulles quand même, non? Vous voyez les bulles? Voilà. Ça fait combien de temps que les bulles ont commencé? Ouais, donc ça veut dire que voilà, que la maïzena est cuite. Hein. D'accord, ouais, c'est pas mal ça. On va la, enfin, elle va la passer à la girafe, hein, donc elle va mixer la préparation pour avoir une crème au citron bien lisse, hein, ok? Donc là, ça fait une minute, elle va pouvoir débarrasser. الحبيب انا غادي نضربها بهاد لا جيغاف هادي غادي نضربها واحد شويه باش تولي لي كريما رطبه لينه داكور دونك هي ميكسي بوندون كيلكو سكوند داكور نجيب الكريمه ديالي نحطها هنايا في واحد البول واحد البول كيقولوا له بالعربيه الاناء واه ريسيبيون دونك لا ان فيت اون اي بلوس سور اون ريسيت دو ليمون كورد دون ليمون كورد سي دير يا موان دو مايزينا ان فيت هان سي فو فولي فير اون تارت سيترون افيك سيت كريم لا سا فا ات ديفيسيل ا موان دو فير دي تارتليت دي بيتيت تارت داكور او لور يل فودرا بريفوار بلوس دو مايزينا تجيب واحد البابي فيلم وتغطيو عليها مزيان ما حدها سخونه باش ما ديرش ديك القشره هنا الفوق فوالا دونك لا فيلمي او كونتاكت بور ايفيتي جوستومون كاين دو بيليكول كي سو فورم سور لو دسو دو لا كريم داكور الو حتى تبرد ونرجع لكم ا توت سويت ا توت سويت باش نعمر هاد الكيسان ديالي انا غادي نحتاج لهاد الكاتو هذا لي بيتي بور غادي نطحنهم واحد شويه ماشي بزاف يعني غير نهرمشهم دونك غادي ميكسي لي بيتي بور مي ليجيرمون غادي ميكسي داكور بور غاردير جوستومون سي فيرين غنبداو نطحنو ميم الا بقاو هكا شويه المورصويات معليش غيجيو زوينين ميم سي في فوز دي مورصو فوز انكيتي با سافرا افير اوسي اوكي انا غادي نحتاج لهاد واحد المغيرفه نتاع الزبده ولا نقولو جوج معلقات Là, elle a besoin d'environ 2 ou 3 cuillères à soupe de beurre fondu et elle va mélanger ses biscuits. On va mettre les biscuits
خدموه شويه هكا بيديكم سمدوه مزيان و صابلي دونك فو بسكوي ها كما صافي كما فاسي اك لا ما دابا نعمرو الكيسان ديالنا نجيب الكريمه ديالي وغادي نضربها واحد شويه دوك الكريم انا لا رفرودي ا تمبيراتور دهور او فريغو اونسي وي كانت بقات على برا داكور لا با جوست لا ديتون ان بو انا نجيب الكيسان ديالي عندي هادو اختاريت هادو وي نجي هنا وندير واحد جوج معلقات ابري ومن بعد غادي نربزهم هكا ولا نزير عليهم هكا وي دونك لا انا فان تاسي افيك ان رولو سي بيان وي Après, s'ils veulent mettre de la framboise dedans, des fraises, ils peuvent ou pas? Oui, libre, oui, dire, hein? Les okay. fruits, libre, oui, dire. Ou d'abord, j'ai le crème à d'y aller. Bon, il y a moi, cette crème au citron, c'est lemon curd, hein, les amis. Masha Allah, elle est là. On va tirer une hâte. On drabe à cachouiller le caisse. باش لا كريم تصاوب تقاد مع راسها ومن بعد نجي ونزيد هذا البسكوي هنا الفوق فوالا هو ميلا ونخليه نحطو على الجانب ونمشي نصاوب لا مورانغ ديالي فوالا Donc la meringue, on l'a fait une fois que les coupes sont prêtes, c'est ça hein? Voilà. Ok, c'est compris les amis, hein? Faites la meringue une fois que les coupes sont prêtes. Hein? Parce que la meringue n'aime pas attendre. C'est beau ça. Je te marie, comment c'est joli. Inquiète-moi. Alors, un tableau. Ok, raya, raya. Voilà, inquiète-moi, pêche-moi. Fatigué. Ouais. Il reste combien de temps avant la rupture du jeûne, Nassia? Inch'Allah, pratna wahed nus sa'a. Ouais, parce que là, vivement que j'ai mangé. Parce que là, Allez, on kimmel. لهاد لا مورانغ ايطاليان غادي نحتاجو 200 غرام تاع السكر سنيده 200 غرام دو سكر 100 غرام تاع بيض البيض 100 غرام دو بلون دو 50 غرام تاع الماء 50 غرام دو 3 تاع النقيطات تاع الليم اي 3 غوت انفيرون دو سيترون دي جو دو سيترون اوكي هاد البيض تاع البيض غادي نخليوه على واحد الجانب غادي نبديو بالماء لي بلون دو مي سا دو كوتي بور لانستون دونك دون لا كاسرول تو مي كوا لا لو نديرو الماء ونديرو السكر ديالنا دونك لو سكر ونديرو دوك 3 تاع النقيطات نتاع الليم لي 3 غوت انفيرون دو جو دو سيترون كلك غوت فوالا سا فا ايدي افوار دي بلون دو تري جولي دونك فاش تي كوا تو ميلونج غادي نحركهم مزيان نخلطهم وي دونك لا ان ميلونج لانسومبل اي اونسويت بار سور لو فو غنمشيو للعافية انا درتها هنايا طيب على واحد العافيه مهيله غادي طيب لي 5 دقائق بلا ما نحركها دونك فوالا il faut que ça boue environ 4 à 5 minutes mais sans que ça prenne de coloration si ça prend la coloration c'est pas bon hein d'accord ما خصهاش تاخذ واحد اللون خصها تبقى بيضه il faut que ça boue 4 à 5 minutes donc vous restez bien sur un feu doux vous commencez sur un petit feu moyen et vous baissez petit à petit jusqu'à arriver jusqu'à un feu faible OK et vous surveillez بعد ما تطبخ واحد 3 دقائق نتوما روحوا تضربوا هذاك البيض نتاع البيض En fait, quand ça boue au bout de 3 minutes d'ébullition, au bout de 3 minutes d'ébullition, vous commencez à battre vos œufs, d'accord À commencer à battre. Oui, c'est ça, c'est bien. C'est pas le problème. Il n'y a pas de problème. Pour... Bon, allez, on y va. Ah, il y a peut-être cette bachelée. Hein Parce qu'on a très très dit le hack à faire quoi, avec le chouïa. Blé, ma d'accord, ou de l'eau, non Voilà, il faut que ça boue pendant environ 4 minutes, mais sans prendre de coloration. Donc vous jouez avec la température, vous baissez si besoin. Ok, à tout de suite. Je vais mettre 3 دقائق. D'abord, je vais mettre le beurre dans le beurre de l'huile. On se retrouve. Donc là, ça fait 3 minutes que ça boue. On va s'attaquer aux œufs et on se retrouve sur le point de travail. Je vais mettre le beurre dans le beurre. ضربوا البيض ديالكم غير في النص وغادي نمشي نجيب لا مورانغ نبقاو نخويوه بشويه انا ديك لا مورانغ ديالي عمرتها درتها في هاد لابوش ودروك غادي نبدي ندير هادوك لي ديكور واه فيت لا ديكوراسيون كو فو فولي داكور
Tu fais quoi, tiens? نبداو نحرقوا هذيك لا لا مورينغ ديالنا. واه الحباب ها هما هذوك لي فيرين ديالنا ها كي جاوكم. انا عجبوني الحباب. تهلاو لي فراسكم. Alors, le Maghreb, hein, les amis, faites le Maghreb. Normalement, on devrait goûter, mais on ne goûte pas parce que, comme vous allez voir la vidéo demain matin, vous allez vous dire ah, ils mangent pendant le ramadan, c'est pas possible. Donc, on ne goûte pas, les amis. Je vous aime. Bye bye. On vous kiffe de ouf, les amis. Bye bye.